Skang poila wo nrao joto bo YouTube channel no nai ye tongnai nrao no khaphang khakchangmo hambai ri phaiphi ou, akhe taoh krung ri ye bo channel no subscribe khe ya khong khe subscribe khe di hing ye nrao no ma kabo phi ou. Akhe tini ni khupo chung the thainoi chung khnalai na, abo khe ba le bo lai thanngnaima miya khe se bo nougkha 14ma December, boro wo India ni Navy rao ni keha sal palao yagmo tong ou. Abo panda khe ou, abo khe ba le bo India ni Navy rao ni baoh panda se. India ni Navy rao khe chung India ni pho nung ha bo ha ni kautma no chung nai ye thanng sing khe siphai rao baoh panda wo muhtui tongphi hing khe toi ni siphai tong ou, akhe soinno no hing sna bo nougkha sahka dei ni siphai tong ou, akhe ha ni siphai tong ou. Akhe bo Navy rao khe ba le toi ni siphai se, brao ni toi ni siphai ni brao keha sal palaomo bo lai thanai bo December ni sal 4ma wo brao palaolai ha hing ye khupo kasa ye phai ou bodei khe ye. Akhe bo palaolai thing yo, bo no poila ong khna palaomo ni India ni bsing yo bo toi ni siphai rao brao palaomo ni bsing yo bo India ni ha ktorther, doli ktorther New Delhi ni phathar wo brao palaomo ma le are hing ye saphi ou. Akhe mang mi bo khe saphi sing khe bo lai thani yo khe bo le ju bosi bosi palaomo ma se New Delhi wo se, India ni doli ktorther New Delhi wo se bo Navy ni sal rao pho palao ou. Himba bo lai thanaima bo December ni nougkha sal 4ma wo khe India ni doli ktorther New Delhi wo bo Navy rao ni sal palao mo aro wo ong ya ong ye tini yo abo ni phathar wo se palao ou, are hing ye khupo kasa ye phai ou. Akhe bo India ni Navy rao ni boro ni sal palaolai thing yo ro ni narwai houhgra ong ye narwai bromnang ongnai khe India ni President bo khe Droupadi Murmu bo lai thani yo mainaima bung se boro thanng ye narwai khe bromnang ong ye thanng ye aro wo maising ou hing ye are hing ye khupo kasa ye phaiphi ou. Akhe India ni Navy rao ni brao ni samung tangmo ma khe ba le mphuh wo ni besi ba ktorther khe bo sal no palao ye brao choungkhouh ye laphi hing sing khe tini yo bo 1971, bosi 1000, bosi 900, bosi 911. Boro wo khe no se brao la ye besi ba muito khe khlai ou are sa. Ong khe bo ma khe ba le ma no muito khe phi nai tongphi hing khe bo bosi yo khe ba le tini India bai Pakistan ni phehlai ye kaulaimo ni bosi se. Akhe India bai Pakistan bai phehlai ye kaulaimo ni bosi yo tini yo India ni bo toi ni siphai rao brao pho no tini yo jang Pakistan bai border toi tongmo ajang khaoh bai brao pho no thanng ye brao no pho no Pakistan rao toi dei phai ye India no kaupheh ye akhe India no nosto khe ni naimo ni somoi yo tini yo India ni toi ni siphai rao brao pho ajang khaoh bai thanng ye naisao ye brao tini yo India no drao ri laruhmo, India no brao drao ri laruhmo abo no sal no se tui ye tini yo brao besi ba boro wo brao bo sal no palaolai thing yo bo no se brao besi khe ye choungkuhmo akhe muito khe khlaimo are hing ye khupo wo phai ou. Akhe phai di, tre thaiha khupo chung uchih ha khnalai phi na, abo khe ba le India ni keha ktungther de hingnai gulma khathaohmo, aro sing khe tini yo tong kaham tongmai ya ongmo zaga ni khupo se, abo khe ba le nrao si ye tong na, aini video wo buai bai ang samo dei, abo khe ba le Jammu and Kashmir se. India ni bsing yo khe Jammu and Kashmir wo bo lai thanai yo, nokha sal 4ma wo bodei khe khupo kasa phai ou, aro wo India ni siphai rao, Indian Army bai akhe Jammu and Kashmir ni police, akhe Jammu and Kashmir ni siphai rao brao kenoi lasing ye brao ni khupo rinaima intelligence, abo rao ching yo CID rao ching yo brao khupo maimo dei brao thanng ye aboro operation khe brao berailai ha. Berailai khe brao aro wo khupo maimo dei yo brao thanng ye nai hing khe blung brouh ni keha camp, blung brouh ni keha leingla thai no hing sna abo dei ma khe tongmo ma abo no brao thanng ye mai ha. Khe brouh le mai ya himba aro wo brao tini yo hamya khe maimo manoi siphai rao no jat jat khe maimo, public rao sahka khe maimo abo jama manoi mai ha hing ye brao khupo khe ye brao sakhlai ye khnari ou. Akhe bo khe ba le mtui yo hing khe Jammu and Kashmir ni keha district. Khe abo district ni mmung khe tma jat hingphi khe Kishtwar se hing ou. Bo khe ba le Jammu region wo se mai sing ou, khe Jammu ni bsing ni keha district se bo Kishtwar hing ye pho. Bo zaga wo se India ni siphai bai akhe Jammu and Kashmir ni police, bo khe ba le Indian Army hingmo ma, abo ma se brao kenoi khe aro joint operation khe ye mai yag ou. Akhe brao mai yagmo manoi khe ba le grenade thainoi, akhe magazine AK-47 ni kenoi, akhe tre boma rao pho no mai ou, akhe 303 ni abo jama ni slái guli rao pho no brao mai ou hing ye sa ou. Bodei khe ye khupo kasai phai ou, akhe aro ni je mainai houhgra bung khe bala bodei khe saphi ou, tre maja, kau kma thumnai sainai rao ni buskang wo bodei khe sa ou, bung khe bala bo joto suh manoi mai yagmo ma brao khe bala bo tini yo blung brouh rao le brao le keha brao le chounglai ye brao keha kau khalai ye thir khe khemo ma se, abo ma khe bala tini yo siphai rao ni sahka wo thanng ye keha zaga no attack khe naima, keha zaga no brao jepho nosto khe naima, abo ma khe brao chounglai ye zai khe ye tingmo ma se, abo ma no se chung khupo maimo dei yo khe bodei khe mai yag ou hing ye bung khe saphi ou. Akhe tini kautma le bo sa nung ha, nrao nai ye tongmo ni baoh panda bari khakchangma suh khe ma tong ou, akhe tini yo nrao no ang makchermo khe tre waiha na, bo channel no nrao subscribe khe ya khong khe subscribe khe di hing ye nrao no ma sa ou, akhe share pho no khe kuhlai di hing ye. Akhe uaingsouh ye nrao ni choungmo ma akhe suggestion pho no tola wo comment khe ye ang no salai di hing ye nrao no makcheruh phi ou.